Cymraeg heddi. Cannoedd wedi ffoi o'i cartrefi a miloedd heb drydan ar ôl noson arall o fellt a thyrannu, stormydd tân a rhai o'r gwyntoedd cryfaf yng Nghymru ers dechrau cadw cofnod. Ar y rhaglen byddwn ni'n siarad â rhai o'r teuluoedd a welodd eu cymunedau yn troi'n dirwedd. Hello, welcome to Bunker 342. There is a weather warning of an atomic hailstorm, so we might be quite some time. Thank you for your patience. Hello. Oh, hello. Excuse me for asking, but do you speak Welsh? Yes, I do. Wow, cool. Dwi'n siarad Cymraeg hefyd. Cool. Mae'n mor anodd ffeindio rhywun sy'n siarad Cymraeg dyddi yma. Dwi'n gwybod. Felly mae dy deulu di'n dod then? O gogledd, Cynarfon ffwrna. O ia, oedd taid a nain yn byw yn Cricieth. Dwi wedi siarad Cymraeg ys blynyddoedd. Bechod yw da. Wythos di be, sy'n ni'n licio gallu troi y cloc yn ôl. Dwi'n cofio straeon gan taid a nain am y Cymru roedd eu teulu nhw yn byw ynddi. Mynyddoedd enfawr efo defaid gwartheg a hyd yn oed adar. Cymuned lle roedd pob yn siarad Cymraeg. Ffermwyr efo degau o gaeau mawr gwyrdd. Roedden nhw mor lwcus ar adeg yna, bechod na faswn ni wedi gwneud rhywbeth iechyd ar ein Gymru, ond dyda ni ddim. Anyways, mae'n rhy hwyr rwan.